Халӑха пирвайхи пулӑшу паракан ҫуртсене юсасси е ҫӗнӗрен ҫӗклесси Чӑваш Енре туллин пурнӑҫланать. Кӗҫех Вӑрнар районӗнчи Кивӗ Шуртан ялӗнче те ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ алӑкӗсене уҫмалла. Сиплев ҫурчӗ халӑха йышӑнма хатӗр-и-ха? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫакна пӗлме ҫула тухрӗ. Ҫырмара вырнаҫнӑ ҫурт паян тискеррӗн те курӑнать. Юр лартнипе халь-халь ишӗлсе анма пултаракан тӑрӑ вӑйлӑ ҫиле тытса чарайман стенасем. Ку ӗнерхи фельдшерпа акушер пункчӗ. 1963-мӗш ҫулта хута янӑ ҫурт кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнчен халӑха йышӑнмасть. Сывлӑх хавшасан Туҫи Ҫармӑса е Вӑрнара ҫитмелле пулнӑ. Фельдшерский акушерский пункт питӗ кирлӗ. Ялта ҫынсем пур, ваттисем те, ачисем те. Ачисем те ҫуралаҫҫӗ. Пӗчӗккисем пур. Эпир поселокран аякра пурӑнатпӑр, 25 ҫухрӑм. Пӗрмаях унта автобус та ҫӳремест. Каймастпӑр. Ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пунктне «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хӑпартнӑ. Ӑна кӗске вӑхӑтра хута янӑ. Эпир ял халӑхӗшӗн те савӑнатпӑр питӗ. Ҫавӑн пек программа пурришӗн. Ҫакӑн пек программа та малалла пыччӑр туса тата ытти ялсене те ҫакӑн пекех ҫакӑн пек ҫакӑн пек мӗнсем лайӑх ҫуртсем туса паччӑр. Максим Васильев фельдшер кунта кашни кун Вӑрнартан ҫӳрет. Ҫамрӑк ялти фельдшер программӑпа ӗҫе кӳлӗннӗ. Ҫынсене сиплекен ҫӗнӗ сывлату ҫурчӗпе кӑмӑллӑ пулнине пытармасть. Пулать ҫӗнӗ оборудовани, кардиограмм, кардиографсам, отдельный комнатӑсам, ҫӗнӗ процедурный кабинет, все, ҫӗнӗ мебель. Кирлӗ хатӗр-хӗтӗре ҫак кунсенче кӳрсе килме палӑртаҫҫӗ. Раштав уйӑхӗн вӗҫӗнче Кивӗ Шуртан ялӗнче пурӑнакансем ҫӗнӗ сиплев ҫуртӗнче сывлӑхне тӗрӗслеттерме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов.